Sakbay ti pannakaparswa ti lubong addan ti sao, ket ti sao adda idi iti Dios. Ket no anya ti Dios kastamet ti sao. Manipod idi punganay adda ti sao iti Dios. Pinarswa ti Dios iti so amin abanag, iti so amin babaen ken kuana, ket awan ti naparswa no di babaen ken kuana. Adda idi ken kuana ti biag. Ket daytoy ti biag isu ti silaw dagiti tattao. Agranyag ti silaw iti sipnget, ket di mabalin ti sipnget nga iddepen. Imbaon ti Dios ti maysa a tao nga agnagan ti Juan. Immay amang paneknek kadagiti tattao, maipapan iti silaw. Tapno mamati dagiti amin a makangngeg ken kuana. Saan nga isu a mismo ti silaw? Ngem immay tapno paniknikan na ti maipapan iti silaw. Daytoy ti pudno a silaw. Ti silaw nga umay ditoy lubong, ken manglawag kadagiti amin at tattao. Ngarod, adda idi, ti sao ditoy lubong. Pinarswa ti Dios ti lubong, babaen ken kuana, no pay kasta, saan a nabigbig ti lubong. Napan iti ili na, ngem saan nga inawat dagiti kailyan na. Ngem kadagiti amin nga imawat ken namati ken kuana, inikkan na ida iti kalintigan nga agbalin nga anak ti Dios. Saanda nga agbalin nga anak ti Dios akas ti kadawian apan nakaipasngay ti tao. Tati Dios mismo, tati Dios a mismo ti amada. Nagbalin ti tao, nagbalin a tao ti sao ket nakipagtaeng kadatayo. Nakita mi ti dayag na anapnuan iti parabor, ken kinapudno. Daytoy idi ti dayag nga inawat na kas kakaisuna nga anak ti ama. Pinaneknikan ni Juan ti maipapan ken kuana, ket impok kauna. Isu daytoy ti ibagbagak idi kinunat, sumarsaruno kanyak, no pay kasta, natantanok ngem siyak, taaddan sakbay a nayanakak. Iti kinabuslon ti parabor na inawat tayo amin ti bendisyon, when agsasaruno a bendisyon ti impain na kada tayo. Ta inted ti Diyos tilinteg, babaen ken Moises, ngem immay ti parabor ken kinapudno, babaen ken Hesukristo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nablaawan tayo man titunggal may sa Merry Christmas. Natin napudpudno ang Merry Christmas. Yung tamo Europa yung sipo puyat. Diyan mo na yun, brayo no nangan. In our collect, opening prayer, anya ti kunana, nakakaskas daaw, o Diyos kunana, o Apo, nakakaskas daaw, ti panang parswam ti lubong. Ngam ad-adda nga nakakaskas daaw, idiin salakan mo. Nga nagmayat. Ni, amo yung amin ti theology ni San Juan, iso ti kangangatuan na nga to, kalatubay tayo, flying eagle nga min ti image na ta, na nga to daytoy panangipresent na ti isoda nga upat nga gospel, Matthew, Mark, Luke, and John. Ni John, ni Juan ti kangangatuan ti, kasi siribang kanyada, kangangatuan ti ka. Ti presentation. Kano reviewan tayo ngamin nga agpaiso, before the word exists, before the existence of the word, kala ko masakbay nga naparso ti lubong, kayos awan, ti addalaeng word sao. Awan apulos, kuso ti lubong, awan apulos, awan hampay na urnos ti lawag ken sipnget, awan ti daga, kaya naparso ti lubong, anya ti mo na nga naparso, sao ti nang ibaga, let there be light. Sao dayjay, awan makita, awan ti physical kana, Diyos nga rod, sao laeng word. I am, the word ko na dayjay. Let there be light. Iso ti mo na nga nakaparso ang ti lubong. Iti dagiti agpadi, before yung sakbay ka nga mangala ti theology, adda masapul nga mangala kati handmade ti theology gamin ka philosophy, masapul ti philosophy apaya dita nga critical mind with all the reasoning ala amin.
Kakanya dati adda pay nangi present nga philosopher nga kunana adda DJ Big Bang theory tayo. In-explain or dagiti philosopher in-explain dati Big Bang theory nga ti molecule batit dumakdakkel million years aging gana nga bang kunanan. Nagputukan datan ti daga. Kasla amuyo ti buot. Amuyo ti buot. Di mo na dito ma-opran ka intanukan adda agtubo nga molds kalatilubong ko di makkel nga buot. So diya kunana mo nagputukan gaputi pudutan friksyonan bang nagputukan datan tabig dakkelan nga addadagan. Aging nga nagtubo mulmula aging nga nagtubot tao. Diya ti explanation da. Ngam kada tayo ni iti ti philosophy gamin diya irasonan na amin nga rason kutkuten na. Ngam into na nagpatinggan ti rason, ditan nga sumrek ti pamati. No haanen nga mairasonan ti lubong, ditan nga sumrek ti pamati. No nagsaltekan di reasoning, ditan nga sumrekan ti faith. That is mangrugin ti study of God, the theology. Iso daya theology ako na tayo. Kanya dito kasano ti nakaparsuan ti lubong according kanya tayo. In our Holy Bible, anya ti kunana, the word guso-guso, anya ti kunana, let there be light. Adda ko maurnos ti lawag, aldaw ken rabii. Idi kuan, naparsuan ti daga. Idi naparsuan ti daga, anya dagiti mulmula kay kayo, pinarsuan na amin. Ngam ti mangibagbaga, sao. Aging gana, nga kunana, mangparsua ak ti tao, nga mangbantay ti lubong. Baliktaden ti aramid ti taon nang parswa ti tao nga nangabuso ti lubong agraman pada na tao. Kagingga na diyan naggapo amin ti sao iso nga na adda tayo. Then gapo ta adda ti tao idi agbibiyag iti paraiso. They live in paradise. They are one with God. Makikikadkadwada kini Apo Dios. Ngam ti tao because of pride gapo ti tangsit ti demonyo pimanaw timot tao, kaya namot nga agpangato, kaya't nga agbalin nga nasirib, iso di jay, at the fall, pan nakatinag iti basol. No nakakaskas daaw ti panang parso ti lubong, ta ti Diyos, at dalat ta uray awan ti lubong. God exists. Uray no awan lata ti, uray awan ti lubong. Ngapo ti ayat na kanya tayo, pinarsuan na tayo. Tatan na nagtitao ti basol, anya ti naramid na, dinanon na. Imay, isuji ko na di opening prayer tayo, nakakaskas daaw ti panang parson ti lubong, ti tao kunana, ngam mas nakakaskas daaw ti panangisalakan mo, as ano mo ti panakaisalakan na, kas ano panangisalakan na kanya tayo, isuday to yan kung kunan ni John, the word became flesh, datayo idi pinarsuan na ti lubong, babaan ti sao, naparswa ti lubong, tatamot daytoy sao, timmao. That is incarnation. Carnation, dito sa mo paglaok yu ti macaroni salad, data pampanunuton nyo. Incarnation. Exact translation na kumati Ilocano ka, timmao. The word, tisao, timmao. Dahito ti bagbagan ni San Juan. Kas ano nga timmao, tisao? Kini Apo Santa Maria, haan? Oh, di sapay malagi pon isulat dinugdugdug tayo nga explain idi Aguinaldo Mases tayo ta panagsikog ni Apo Santa Maria anya ti kunana ti anghel ti Apo na pan nagparangkin ni Santa Maria. Ana pan nagparangkin ni Santa Maria anya ti kunana agsikog kanto ipasngay monto ti maysa a lalaki panaganam to ti Jesus. How can this be since I do not know? Amen kunana mat. Kasano nga maarami dito kaumot ti boyfriend ko? Sa linungan na kanto ti Espiritu Santo, the same Espiritu Santo in the Word. Iso nga sao, babaan di sao ti anghel, iso tinang salinong ti Espiritu Santo kin Maria, awa, nilaeng Maria tinaaramat ti bagina, ngem ti Diyos ti nangaramat ken kuana. Di sao, timmao, kini Maria, babaan di pa nangisagana na, Immaculada Conception, insagana na ti narukop nga bagiti tao, ni Maria, iso nga, babaan ti sao, nagsikog. Dito sa magkakaawatan.
Diyan mo nagkakaawatan tayo, ibagbagakin dengdenggan. Adan sa bukod yung explanation nga men. Kas ano ko madayta. Nya kung bibiyang ni Maria ti pamati kung kunata nagkapul kay magabinti sa bali nga pamati. Kasi diya babaan ti sao nagsikog ni Maria iso dita incarnation ti sao timao. Kaya narokop nga bagi ni Maria, ginakapsot nga bagina iso ti naisikog. Haan manen ano, Big Bang Theory ti kunada ti naggapwan ti iti lubong nga nalbaang latan ake adda lubongan babaan ti dakkel nga lumo ay nya naganan buot kumaka nagbalin ti lubong no kunada ko madayji ake haan met nga Big Bang Theory mo ni Apo Jesus naggapwan nga rod ni Jesus. How can you say you believe in Jesus as God? No, naggapwan na nga rod. Nabang ka nagsibog ti mais, may isang bigat, pagamon, ada na nabtuog iyayon, ubing, Jesus daytan, ape ansiset. Sinurot na ti tao nga, haan nga aramid ti lalaki, no di Espiritu Santo, iso di na usar ti bagina, sinurot na naiyanak, iso dayta ti imay nga nangisalakan, iso ni Apo Jesus, ti Diyos ti mao. Iso nga ro day ti Diyos timmao, iso nakipagbiag kada tayo. Iso nga no nakakaskas daaw, ti panang parswa na ti lubong, mas nakakaskas daaw, ti panangisalakan na, taimay na tayo dinanon. Hantay nga ammo ti aramiden tayo, ngam iso na nga mismo, gapumanen ti ayat, imay na tayo matla, inaon. Pinarswa na tayo dito'y lubong, na ilumlum tayo ti basol, imay matla ang inaon na, kinti nakakaskas daaw pa'y, inaramat na, insuot na, ti narukop abagi tayo. Iso dayta ni Apo Jesus. Iso ti ramrambakan tayo. Takunana, no agragsak tayo ta, adda tayo dito'y lubong, mas naragragsak tayo, taapaya, insalakan na tayo. Iso nga dayta nga panangisalakan na, dayta nga ipapas ngay na, isugor nga kantaan tayo, Joy to the world, the Lord has come. Let's say. Awang magamin itad mo, let's check o nadan. Hindi ka magpa-Christmas ngamin. Kaya di Joy to the world, nagragsakan ti lubong, isuramrambakan tayo, nagado nga form of pamaragsak nga aramiden tayo, nagado nga klase nga pangragragsak ti aramiden tayo, dadtan, Christmas light, nagpasilaw tayo, amin nga ililit Ilocosur, agpasilaw ti Christmas, lawag, symbol of light. That's why, sungar di kanta nga, o bagak sa didaya, ito'y kan, ti batog na, basi mo tin inumunda. Isungar nga ubagkak, di morning star. Isungar nga karkararag tayo ka morning star. Isugor ti bagdak ti sa didaya, ta isupay ti nagparang kadagiti tallo nga ari, nagparang kadagiti pastor. Ti sauma ti Dios maglaeng daya in identify tayo met ni Apo Jesus nga isuna ti lawag ti daya nga nang silaw ti lubong anasipnget. Isuna met ti the sun that never sets. Ti init nga haan nga pulos nga lumned. Isugarod nga isugarod nga ti aldaw tayo Gregorian calendar datay tinangarami data Sunday. Init. Sino ti init nga haan nga maidap iso da yan ang lawag ti lubungan. Haanen nga nakalumlum ti basol. Idinaranyagan na tayon, isugarod nga, ti celebration tayo Sunday. Aldaw ti init, sino ti init nga maidap datan niya, nalawaganan ti lubong, day di managbasol alubong pinasantunan. Kadagitay exorcist kada mga mangayak kada kayo nga dadu mga kung kunayo nga patpatsin yung nga tilubong ka adda kimpot nga demonyo dita, adda kimpot nga demonyo, amin nga makita ka adda demonyo ti panagkita da. Idiimayan ni Apo Jesus ang pinasanto na sa pasapon. No, addaman dagiti irregularities kada dagitay kunatayo nga addamot adagiti nga makitkita nga aga naparswa ngem handa nga abaken ta napasanto ti lubongan amin pinasanto na babaen ti itatao na iso daytoy Christmas nga ramrambakan tayo.
Ti katatanukan nga pinasanto na tao. Haan lang aga po ta, pinarsuhan na tayo nga kalanglangan na. Diyan mo ano kalanglang ti Diyos takaabay mo, no? Di kalanglang ti kalaban. Kalanglangan na, hanala pinarsuhan kalanglangan na, idi na ibunyag kanya tayon, sa pasap nga pan nakaibunyagan, napasanto tayon, na isubliday ta dignidad, idi naparswa ti tao nga nadalos. Idi hampay nagbasol, isungor daytan, ti tao, ti sao ti mao, danyo, Adam, iso ti baro nga Adan, ni Maria nga nadalos, danyo Eve, day dinakapsot nga Eva, dadta ni Maria nga nang dalos. Kaday ta nga pan nakadalos, more than 2,000 years ago, ti epekto na aging gana, ti sumarsaruno, aging gana, ti lipas, ti lubong akapututan, nakaraman daytan nga pan dalos, ta imayan, imulin, idinagungaran, nagbati. Kasano man data kung kunamon apo pa, dinagungaran, imuli sa dila, nagbati, apay ito espiritu na, isugarod ti mang paspasan to ti lobong, tunggal mangkonsagrar ni Apo Padi, binendisyonan ni Apo Padi, ti danom, amin nga mawarisan, madalusan, tunggal agbasol, babaan ti ban nakapasanto na, makonpesar ti basol, tunggal agbunyag kada agkasar, babaan ti Espiritu Santo, mabindisyonan, mapaspasanto latta ti lubong. Kilaklak amen tayo. Katatan rambakan tayo daytoy ti rambakan tayo tatang aldaw, ti itatao na, nga iso ti continuous nga creation, adalat mo maiyanak, kuna tayo si babasol ti basol atawid, gapo di aramid na nanang kintatang, but the baptism is waiting for the child. Agur uray, paspasanton na. Addalat ta aganak, addalat ta agtubo nga mula, addalat ta maparswa, addalat ta basol ti lubong, maparparswa ti lubong agkon continuous. Sumursurot mo ti basol, ngem dadtamot nga rimrimbawan ti panakapasanto. Dadtamot nga agur uray ti panakapasanto, haanen nga mapugsat. Kaiso ti ramrambakan tayo, dayta nga itatao. Katataramrambakan tayo tatanga itatao, anya mo ti sungbat, anya mo ti supapak tayo, iti dayta nga ayat ti Diyos. Nagaayam man dagiti ubingan, Christmas program da kano, agraragsak da. May saa nga pa nang ipakita, pangrambak, tapno agraragsak ti Christmas. Uray kada tayo, kanya-kanyang agency, kanya-kanyang pagtrabahuan, kanya-kanyang barkada, agi Christmas program. Tapaya rambakan tayo nga rod. Agragsak tayo. Ngam dati kumaaos-os to nga ragsak. Hana nga dati nya na ganan, superficial nga pakitang gilas laeng, but deep inside ka hangka mo nga naragsak. Kunak nga rod nga dagitoy Christmas light, biled, amin-amin, kankanta, pakita laeng dagita, external. But the real joy of Christmas is in the heart. Adadtoy, timang titipudpud no nga ragsak. Nga ori no di regalom ka nalaklak ang in regalom nga nabunot mo, adala taragsak mo. Uray no simple la DJ handayo no ti pamilya ka, adda ni Kristo kanyada, pudpud no di ragsak tayo. Uri ka agre-reunion tayo, kunada ka, nagrigat ti maki-reunion no daduma ti kakabagyam, apaya, pinnasikat ti balay giti kapapamilya ka, naidag iti kakabsatan, isudan ti para innaw, awang ganas nan. Kadi pudpud no, at dadto'y unag, awan tarwar. Dadto'y ti pudpud no nga, ragsak iti kaunggan tayo. Nagmayat man di kung kunada nga rod nga, nagado na awat yung abonos. Nagado nga regregalo tayo. Kunak di rabi, may isa nga ospital, hanggang ibagbaga nga, dahil ospital ito'y likodan, napanak ng misa, ti tema da, dahil tinapuyot nga balon nga kasla gold, kunada, Christmas 2025. Diyak mo, nadlaw nga kasjay latan. Kunamo la di doktor nga head da, kunana, awan Mary na aputahan da, pegamin na awat, jay bonus. Adda ka nga nakadulin, di jay Mary, kunada, M-A-R-R-Y. Kaya din tawag dan nga, dan di bonus di lama panmangalan, ipagkat yung laday ta Mary, iso yung kabil da di baba, iso nga, Christmas 2025, Mary. Kaya nga, ano na duma ka, yes, we have money, adda handa, adda decorations, nakaadado, we have gifts. Ngam sino nga ron ti kapipintasan nga Christmas, ito'y.
Adda, nagpinta sa ipagsasauda nga kanayon ko nga paborito. It is good if you have penny in your pockets, kunana. Mayat no adda kwarta di tabulsam. But if you, it is better if you have Jesus in your heart, kunana. It is good if you have penny in your pocket, but it's better if you have Jesus in your heart. Napintas mo no adda dekorasyon tayo, adda ragragsak tayo, adda ramrambak tayo, ngam napinpintas tulat ta, no mariri na tayo, tika adda tinaiyanak nga Kristo iti puso tayo. Na may mayat tulat ta, no maibiyag tayo, mananam tayo, agyaman tayo, ti adda tinaiparswa nga Jesus iti puso ti tunggal maysa kada tayo.